Ziko mgombiri mneneri wa chipani chatu cha Democratic Progressive Party nditokoza tolankani nonse amene muli pano nzatu partner atu Ford malo mwa mapartners atu onse. Ine ngati director wa political affairs ndinenezoona amalawi ndakugomerani inu mumakwanira. Amalawi si nosewera nanu. Inu ya Malawi mukasankha chanu palibe amene angapikisane nanu. Ndiye nene kuti mkumano uno ndi woyamba chifukwa tikhala tikubwerabwerabe. Choyambirira nchakuti ndife stakeholder ku chisankho chimene chilikochi, ndipo pokhala atsogolera akuntunda achipani tikuyimirira anthu ambiri amene ali mmudziko amene afuna atimve. Anthu onsewo anapita kovota, sizingatheke kuti tingakamfikire mmodzi. Platform iyi ndiye yabwino imene tiyankhulire nawo kuti kodi ataponya voti yawo chimene chachitika nchotani. So sitinabwere pano kudzakangana ndi munthu koma kuti anthu amene aja akumudzi, anthu avota aja amve kuti kodi tili pati, chikuchitika padakali pano ndi chiti. Koma tuine ndi chimwemwe nati ndikuthokozeni koopsa inu ya Malawi chifukwa muli ndi mbali ziwiri. Muli ni mbali yodziwa mademo inu si anthu amasera, ifeyo tinadziona ife. Inu mmathamanga munsewu, inu kumathamanga kuti we want change, mutaunjikana munsewu mpaka na munakwanisa kuti duduluza. Chifukwa chani? Tinali odziwa kutsata malamulo. Komanso mutaona kuti kuliyena osadziwa kutsata malamulo ndi mantha kuopa dziko njenzina ndiye munakhala ku nyumba nkumadikirira kuti demo yathu tidzayipanga tsiku lina. Ndiye demo yetu mwayipanga. Demo ya dzulo sinali demo ya masewera. Ndipo inali demo yokwiya nkukweradi kwa zinthu. Inali demo yokwiya kusowa kwa mafuta. Inali demo yokwiya ndi mavuto ambiri amene njala nkati, ma school fees. Demo imene ya Malawi inu sina anthu amasewera, ndiponso wandale asadza kutengeni for granted. Ninati nene kuti mphamvu zimene timakhala nazo ndi za mu Constitution chapter 1 section 6 zimene zimati mphamvu zathu zimachokera kwa Malawi. Ndiye Amalawi wo anachita exercise mphamvu zimenezo dzulo. Ndipo ngati chipani chimene chimodzi mwa amene akupanga nawo tinayenera tibwere pano ndikudzauza anthu athu kuti nzoonadi kutseka kunachitika kovota. Ndiponso amene ali ni mphamvu yolengeza kuti wawina ndani chisankho ndi abungwe la Malawi Electoral Commission. Kulibeko chipani chimene chingathe kuzichita declare chokha kuti akuti chawina. Mukamumva akumanena kuti akuti ife tawina, ndiye kuti ameneyo mutu wake sukuyenda bwino, sakudziwa malamulo kuti amayenda motani, komanso chilipo chimene akuthawa. Ndiye ndinati Malawi ndikuuzeni kuna kuti kunja konse pa dziko lonse lapansi ndiponso dzulo chair ameki anauza atolankhani awa kuti tsopano takulolani kuti mutha kumapereka zotsatira za kumudzi, koma koyamba ndi kumapeto mudzinena kuti an official results. Ananena bwino. Ndiyeno kuchokera kuma an official results omwewo amene akhala akutulukawo ndiye kulitu tsunami. Demo ija yatulutsa tsunami. Zikuonetsa nditu kuti Malawi wakwiya ndipo Malawi akufuna kusintha. Then nati nenepo kuti tili nkati movota kwachitika ziwiri zitatu zimene sizidakhale bwino. Mwachitsanzo inu mukudziwa kumwera kunali ma centers ena monga Kalimbuka, monga Mpata kumene kunachitika zinthu zosachita bwino. Mwachitsanzo kunapezeka anthu 400 plus amene mayina awo samaoneka mu primary source imene ili handbook, komanso mu system samaonekamo. Zimenezo zinapangitsa kuti anthu ena achoke panzere because anadikira nthawi yayitali. Chimenecho ife ngati chipani sitikuchitenga ngati chinangokhala chinthu chongochitikayi. Elections are a cycle. Nchifukwa chake kumatuluka kalenda. Mwezi wakuti chaka chakuti tidzapanga chotere. Mwezi wakuti chaka chakuti tidzapanga chotere. It cannot be an accident kuti zimene zimachitika.
ndiye mwa anthu odikirira aja ena ananyamuka nkumapita mwakwawo amene aja tachita disenfranchise tawasokonezera ufulu wawo ovota. Ndiye kuli ena amayi ena pa mpinji anandiyimbira kuti ineyo ndinapita kuti ndikavote koma system imandiuza kuti ndavota kale. Kuchipanga chala chija nditu kumaoneka kuti munthu wavota kale amene sanavote. Kwa ife imeneyo si nkhani yongokhala ya system, ndi nkhani yokuti wina anakhala pansi tsiku lina nkulingalira kuti uku kudzidza tere. Ndiye tinati zimenezo zonsezo tikudziona. Ndiye ndinatinso nene kuti kuli adindo, kuteko kuli dindo amene ntchito yake inali yoyang'ana mashiniwo, ntchito yake inali yopanga zimenezozo. Amene yoyo wachita let down ya Malawi ndipo anapanga dala. Ndi ku dziko kuno kumakhala malamulo amene wowo tsiku lina adzafufuza ndithu pomafufuza dzina kuti chinachitika nchani kuti Amalawiwa asapange zimenezo. Komanso integrity ya ballot paper yathu. Munamva inu kuti kunali centers ena amene anthu anadzana kuti iyayi akukhala ngati apa mpochonga, iyayi inki yagwira potere. Ballot paper imayenera kuti chisankho chimayenera kuti munthu adzikhutira kuti chisankho chathu chichayenda bwino. Dzina mwadzosamwitsa zimene zinaliko kunena kuti pamapezeka inki mwatsoka mutati mufufuze inkiyo, unless somebody corrects me, but kumene ndamva inki ya radio imagwera pa munthu mmodzi yemweyo. Komanda bakuti koma ngozi yake tundesi inali ya maseweratu. Ngozi idakakhala yopha munthu idakapha munthu ndithu. Dzina mwazosamutsa zimene zakumanidwa kumeneko ndi zimene zozo. Komanso mano officials atsaja kuzadwa kuti chakunoko ku Central Region kuno akumakhala ngati agwiridwa pa khosi. Sakutuluka mmene amene akuti amasukire kutuluka. Tikubisa chani tikusunga chani. Tinayenera kuti zimene zija zidzituluka moyenera ndicho linga choti chiyende. Ndi matiso ndipemphe ndilathokoze koyamba mmene apangira a Sulemani anzathu a Malawi Defense Force anthu achitetezo. You are above the bar. Mwagwira ntchito inu mudakati simudagwire ntchito inu chifukwa inu tirakuona ni mutamanga anthu inuyo anzathu achitetezo. Ambuye akudalitseni mwateteza chofuna cha Malawi. Tapitirizani kugwira ntchito imene yoyo ndicho linga choti chofuna cha Malawi ichi chichitike ndithu. Zaka 5 si zaka zamatsewera anthu avutika kwambiri. Tikuthokozeni inuyo. Komanso ndimafuna ndipemphe akumakra tagwira ni ntchito yoyenerera. Inu mukudziwa network yathu sikhala takhala tikuchidula sure kuti network ziziyenda bwinobwino koma mwaona mmene zinthu zikukhalira. Amakra, Electoral Commission, Escom amene mmakhala ndi fiber tapangani zakuti kumakhala mawa tigwire ntchito yowakonda Malawi ndicho linga choti zinthu zathu ziyende bwino. Amayi abambo kukumveka ndithu nkhani zambiri ndipo tikudziwa ukakhala kuti ndiwe boma limene likuyembekezeka kulowa mboma chipani a government in waiting information imabwera mothinana. Bwana mundikumbuke koma kuli izi. Tikudziwa bwino kuti mamawa kunali meeting imene amaiti inner of the inners as far as the strategic team is concerned ya Malawi Congress Party. Amakambirana mmeneko ndipo akambirana zambiri ndithu zina mwa izo ndizokuti ayesese chilichonse chimene akanatha kuchita ndicho linga chokuti kuwina kusakhale kwa above 50+1 achikebe kumusiku cholinga chokuti akuti kukakhale rirani. Andi tinene pano kuti tikudziwa kunena kuti akuti cholinga cha riranicho si chinayo china chake cha atempenuzi. Kunali nthawi imene analembetsa ana ku sekondari amatengana ku sekondari chokumaka alembetsa manambala ndiye aona kuti ana anali ku holiday yagona game ija afuna kuti liraniyo ichitike ana ali ku skulu cholinga akavote kumaona ngati kuti manambala ayenda bwino. Tikudziwa zonse kunali ma attempts amene magalimoto anthu ena amakatengedwa ku Mtunthama ndikumatengedwa nkumayikidwa mmafortuna kumakazungulira cholinga chokuti zisayende. Amalawi chimene tikunena kuti chisankho mwakaponyachi chimene chija ndi chanu si changa. Aliyesa anadzuka mmamawa ndipo kuli anthu ena amene anadzuka as early as 3 AM kupita kuti akaponye voti yawo. Amene aje chivoti mwachiponya chija ngati chimene chijacho sichigwira ntchito yoyenerera chifukwa choti wina wachita manipulate manambazi ndiye kuti sichithandiza chilichonse. Ndikupempheni konse kumene muli Amalawi voti ota iteteze si achitetezo okha si ife tokha chifukwa amadalira information yanu. Paliponse pamene mwaona chodabwitsa
inu musatengere mphamvu m'manja mwanu, koma auzeni achitetezo kuti athandize ncholinga chokuti voti ija munakayikayi igwire ntchito yonerera. Amalawi anzanga, mmene mwachitira kukatuluka nkumaponya voti motero, ndiye wina ano akangoti basi waisokoneza zaka 5 ndikukuyikaniso mu ukapolo, si zaka 5 zoyenerera. Inu mwagwira ntchito, mwaponya voti. Ndipo tu ndimafuna ndichenjeze mmene ndikupita kumapeto a director kunena kuti komatu m'Malawi siomutengera for granted. Komanso ndimati ndipemphe akuboma, mmene ife timakhalira conscious kuti zimene tingayankhule zitha kuphwanya lamulo, zimene tingayankhule zitha kupita pena, inunso mudzilankhula koma musamatha mawu chifukwa kuli mawa. Mukayankhula kwambiri zina zokuti ziphwanya lamulo, ndikutsimikizireni kuti lamulo likutsatirani ndipo sikale. Ndipo mukamayankhula mudziyankhula kuti mukuyankhula kwa Malawi amene anatuluka nkukavotayo. Ndiye ndimati ndipemphe kunena kuti ino ndi press conference yathu yoyamba kukuzakuuzana ya Malawi kuti Electoral Commission marizatsi akubwera nawo, ndipo pa nthawi yake ayamba kutipatsira. Ino amale athu kumene muliko musalole kuti wina akusayinitseni, amene muli kuma district tally center musalole wina akusayinitseni fomu yosalembapo china chilichonse. I am reliably informed kunzimba mwachitsanzo, monitor wa Afodi anandiimbira dzulo kuti atalemba pa fomu wina anabwera nkuzauza kuti yayi chifukwa choti tikudikira ma book 62 ingosayinira ntunizi mafomu zikuti tisachedwe. Mukuthamangira kuti Amalawi analawira firiko lokuwakuza nola kutamanga ndani osasayina fomu imene ilibe information mungazasayineza chabe. Komanso ndikudziwa bwinobwino ku Mangochi Mkungulu kumene kukaisha mambo Mkungulu kumene mmodzi mwa anthu ogwira ntchito anayimbiranso ma monitors kuti tabwerani kayi kuno mutibwezere mafomu a marizatsi chitsiwa tidza kuti inu achipani adzatengera kuno. Inu nthawi zonse chisankho akatha akasayina aja amatenga duplicate nkumapita nayo. Ndi Amalawi ndimafuna ndikupempheni konse kumene muli, tatiye tikhale maso tichere. 5 years ija inali ambiri, apa ipite 5 years titaona zenizeni, koma nazi zimene zikutuluka zomachedwa unofficial results zikupereka chiyembekezo kwa Malawi ina aliyense. Ndipo tikupempheni mukhale pabata. Zikomo kwambiri coordinator. Ife ngati chipani tikufuna tiathokoze Amalawi pa ntchito imene agwira dzulo potuluka ndikukapanga exercise their right kukavotera atsogoleri amene akufuna. Komanso ndiathokoze Amalawi omwewo mmene zikuonekera kunjaku ndi Amalawi ochuluka kwambiri amene avotera Professor Arthur Peter Mutharika, komanso ma members of parliament at DPP ndi ma councillors at DPP. Tikaona marizatsi amene amba kale kufika zikuonetsa kuti ndi Amalawi ochuluka kwambiri amene akukonda utsogoleri wa DPP. Ndi athokozeso anzathu achitetezo makamaka Amalawi Defense Force pa ntchito imene akugwira. Ntchito yosinathe taona ndithu akugwira ntchito yotamandika. Pitirizani chifukwa Amalawi tikudalira inuyo. Ndimafuna nene mawawa kuti Amalawi tavutika kwa zaka 5 koma tinapirira, tinasankha kupanga zinthu in a democratic way mosogozedwa ndi usogoleri wathu wa DPP. Mukuziwa kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu wokonda mtendere. Ngakhale Amalawi tinafinyika zaka 5 kukhapidwa kukhala Malawi ni azinthu zina zilizonse essential pamoyo wathu. Simunaonepo mademo ochokera kuchipani kwathu, simunaonepo violence ya mtundu ina wonse. Timadikira kuti pa 16 tikachite exercise our democratic right, tichotse bomali democratically. Ndikunena izi chifukwa chokuti Amalawi asankha njira
ya democracy. Ndiye timafuna tipemphe kuti chifuniro cha Malawi chikhazikike. Let the will of the people prevail. Tikunena izi chifukwa chokuti anzathu ali pakali tikumva akutanganidwa kwambiri kufuna kupanga zinthu zosakhala bwino zosokoneza. Tiapemphe kuti tadekani chinthu chapita ichi aliyense wamaso akuona. Tiyeni tisasokoneze bata imene ilipo ipitirire. Amalawi asankha asiyeni ufulu wawo osankhira wagwira ntchito. Ife ngati Malawi ufulu umene utiuteteza ndipo sitilola kuti china chilichonse chitiphere ufulu umenewo. Mafunanso ndi apemphe anzathu achitetezo kuti mabodamu mukhimisidwe chitetezo. Sitikufuna andale ayambe kutuluka tili pakati powerenga zisankho. Adikire amenewo chifukwa tamva enawo kuti amba kulongeza. Sitikufuna, we do not want any politician to leave now. Please thandizeni. Komanso ndimafuna nene ichi. DPP timasogoza bata, timasogoza mtendere. President wathu amakonda mtendere kwambiri. It's evidenced. Mukuziwa inuyo. Koma ifeso tili ndi red line. Tiapemphe anzathu asachite cross red line imeneyo. Tikudabwa lerolo akabwira alankhula zambiri. Uyo omwewo akuti tidikire results. Iwo omwewo akuti president wawo wawina. Akuzipanga kuka contradict. Tisachite confuse Malawi. Inu ngati mukuzona kuti mwawina, tatuzeni kaiza ku constituency kwanu akabwira zaenda ko bwanji. Ndiye chikhaleno chisanzo kuti nduna zanu zingati zagwa. Zagwa chifukwa chani? Amalawi sakufunani. Musazikakamize kwa Amalawi. Amalawi akulavulani, vomerezani, khalani pansi. Ife pa zisankho izi clearly tikawerengera kumbali yathu tili kutali kwambiri, tadusa kale pa 60. Koma sitikulankhula tinali pay. Ndetu udabota akabwira wamazayankha ndani chifukwa ife tinasanalankhule. Akuti ayi anthu akulankhula akupanga walankhula ndani, akuyankha ndani akabwira. Tiapemphe kuti asiye ameke agwire ntchito yawo. Marizatsi akubwera. Tiapempheso ameke marizatsi lilongwe rulo akuchedwa. Atakangaza fati kuonkeza zinazo tizilankhulana marizatsi akata. Koma nonsense imene akupanga akabwira hii ilekeke chifukwa zimenezi zimene zimayambisa mapokoso. Sitikufuna mapokoso. Khalani mwabata, ife tili mwabata. Tiye tizidikira pa BICC atiuza mmene zikuonekeramo. Inu mungokonzekera kuti mukuchoka. Sizofunaso kufusa mwana iyayi. Amalawi akukanani. Umboni ndumene nduna zanu muzione zagwa zingati. Akukanani Amalawi. Ndiye sizobwera nkumafuna kuti tokosola. Ife tilipe kupanga zathu. Munanena hapo 2019 kuti mukhesa mwazi. Ulendono zimenezo please sitifuna kuziona. Be democratic. Accept the results, the will of the people. Tipasane ulemu. Modeta ndirekezeka pene. Zambiri ayankhula kale. Ineso kwanga ndungwekira ndamanga. Chiwamba ndine munthu osangalala kwambiri komanso kuthokoza Malawi amene munaonesa mkwiyo wanu dzulo kukaponya masankho mutatopa ndi kusoka forex, kusoka mafuta, kusoka kudula kwa zakudya
dzulo mwaonetsa mkwiyo wanu kuti bomali simulifunadi. Kuina masankho ndi manambala, ma figures. 2020 DPP Arabanga Tosa Alliance tinadziwa kuti DPP yaluza mmene Tosa Alliance inkachitira kumwera ankatigwebula ankapeza ma figures akuluakulu blunt akuti bwapula apeza kuphalomba kuti menya zomba kuti menya pakali pano zimene zatembenuka. President Professor Arthur Mutharika ndamene kutsogola kwambiri zigawo zonse za Malawi, especially pano pa Central Region, ku stronghold kwa my Congress Party, the ruling party, kumene amaganizira amakhala manena kuti analembetsa anthu 3 million and 60 chakuti, koma zinthu sinachitike monga mazayendera. Tsoka ilo mamidzima amadaliramo anthu onso sanatulukenso mmene amaganizira. Wache wawo uvorojepa mamidzimo mafika zonsewo ife tinena pano tilinawo ani official results, tilinawo mamona zathu onse atipatsa tikudziwa kuti adadi amamenya kwambiri ndipo akuswa pakali pano, ndipo tikudziwa nthu adadi akutibula ndipo amenya ndithu nkhondo imeneyi. Ndiye mafuna ntilonena kuti asamangolubwaluba kunjaku kuti ayi titere tiwina, ayi khani ni manambala atipatse manambala awo iwowo kuti ife manamba athu ndi awo, ndiye timadziwa kuti awa akudziwa chimene akunena. Dedza example stronghold MC madalira pena DPP imakhala patsogolo pa nambala 1 unofficial results iwaje makhala namba 2 kudedza rumene kokolo mchinji tiwagwebula kwa basi unofficial results tikutibula kumeneko kasungu tikusasanthanso unofficial results kumeneko ndeli mati kuina masankho mukaona iwowa akungoina bwina pang'ono Central Region komanso tipikisana ku Southern Region amapeza 18 adadi akumenya kwambiri mene ku 70 kuti 8%. Northern Region akupeza ngati size sabato kumene mafoto kuti akamata kuwina awinira pati ani official results ikusonyeza kuti DPP motsogozedwa ndi Professor Arthur Mutharika adadi akukwapula pene paliponse masankho amenewa. Ndeto fanene kuti kuvota dzulo patsala masiku 7 malamulo amene kuti amalengeza masankho pakatha masiku 8 lero padusa siku limodzi masiku 7 tigonanso azitipatsa pang'ono litsa masiku 6 pamene pazoseza Malawi ndifuna kupangana sure kuti vota yanu ija nthawi imene angafuna apange opusa dzulo sizinatheke, nyawu zinenso tuluka sizinatuluke. Ankanena m'misonkhano makumbukira kuti adzatotsa kamwimwi kuti akathamangitsa anthu kuti akavote sizinatheke. Chala cha Mulungu chikalemba kuti izi zitere loko nyani mtengo uja materera. Ndiye mafuna mtere kuti Malawi mukhale tcheru mwembo konzeka ena amene mulibe salo zokongolazi muthamatipeza tupatseni zaulere kuti mudzakasoketsa zosoketsa chifukwa chinthuchi tachitenga ndithu. Mukatipeze ife tipatseni ma unofficial results athu kuti ndi awa masankho ife tutsogola DPP. Zambiri zotsogolazo zenizeni zovomerezeka ananene ndameki 2 mafuna chenjezeso anyamata ena takuonani muyende ndanso anyamata kunchesa nyanamulo lucheni maina muzunguzunga ntanimu kuti membesezi wawa tiumangani goma life lutsogola tukunjadani tiose numaula uko chibwana chimene chomusiretu mwatema anthu mwayeseja zindizi zimezo musiye amati force ineyo ndikuvunika mtengo aka munapsadi mtima zimene zachitika na miyo ujoma mmenya anzikwanja lipo mpaja apa mwanisani na sitikalidi ndipo ndaopa kuti nsitikali munthu woopsa. Nsitikali amadzoti malamulo ndipo nsitikali wateteza voti ya Malawi mwa jealousy ena kweso nkumaopanso kuti zinthu zizikhala mwantundu wanji amene nsitikali mandziwa ine wanthawi jayo sinzoteka nasana chwa kutayi koma apa asitikali ndani atuluka kungopopani wang'ono asitikali atuluka kutibula kwambiri dzulo anamanga madu block pena paliponse muno Malawi
kuti ayi magamu apite kuma fortune afuna kapangenso ama ballot paper lori block pamene paliponse kuonetsetsa kuti voto ya Malawi itetezedwe ndiyo voto ya Malawi itetezedwa. Timafoti pempheso meki kunena kuti monga nena kale ine ngati vice president Central Region ba mafika zonse ifa DPP tinali momotera za nzeru zonse tilinadzo zosayinidwa zimene zikuonetsa kuti adadi akugwebulanso pena paliponse. An official results. Babylon is too late to save. Pakali pano wagwa ndiye mwina musachotse zochita kuti mupalamulenso chifukwa mukapalamula tikunjananinso fa muchedwetsa anolankhani nanunso mafigures muli nawo maofficial iwo lisati iwo mupitirize kumwaza kwambiri ma Facebook mu kuti adzidziwe kuntundako kuti kunjako zinthu sizili bwino ayi. Amalaya zanga ineyo nkafika menepa nsathe mawayi koma game ikuoneka kuti ifeyo tiponyera patali tayiphula dzingatani mudakaona anthu ina amayengo spare a media ngantudzu kuti mukadziwa ino ngantudzu bwezi pena kulemba pena paliponse dzilimba kuti mwakuti koma kuli juu kusoneza kuti dzavuta ali kudzenje uko ndiye palibe chimene angatipomboneza ayi ifeso sitigona yayi mwina mutiona kuti masowa ali pyo sitinagone tango kusintha zovala ndipo sitigona mpaka pamathero azimenezi kuti tiwonza thera apa akuneta ine tusira menepa zikombe baba. Olemekezeka Mai Joyce Banda mu 2014 sana vute ayi sana pangeso ma press conference ayi chifukwa iwo amakonda democracy. Chimodzimodzinso Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020 sana vute kumapanga ma press conference ayi kapena kumati kutsutsana ndi Malawi anangonyamuka ulendo wa kumangochi. Chimodzimodzinso tikuyembekezera achakwera abwera posachedwa apa ati anena kuti apapa ineyo dzandikanika anyamukaso ulendo kukasiya ndipo iwo tidzaperekeza ndikukasiya komano mmene akupangira zinthu zawo makamaka akabwira sakupanga bwino. Munthu amati mawu msamatha kuno nkunja kuyanja lijelo komanso ngakhale zokhala chonchi iwonso aluza kosiyese mayankhulidwe oyankhula motumbwa molumbulula timati ulumbulula si abwino pamudzi silikhala choncho kulimawa kutsogoloku mwina kuyankhula kwake titero ndiye ndapemphe maima apanga mupangadi ndiye mukatero mwapatse maima Khumula amene ali a vice president a NDP kuti nawonso ayankhule. Nasemembea kwa tufana nasemembea kwa bwino wambiri chimene ndimafuna ndingounikira asipana kuchonena kuti ayankhula kale zache mwali athu Jessica Bwira timalemekeza kwambiri Dr. Jessica Bwira timalemekeza kwambiri Doko koma nawonso an official result akuonetsa kuti agwebulidwanso meno katibulanso nyama zikulu wagwanso Minister Jacobo Hala of Housing Transport watibulidwanso Gumbanso Organizing Secretary watibulidwanso tukambaso zacho manika ku deputy wa chimwendo ogwanso. Tsopano mukaona mezo zimene zizi amene ndi mapillars amene amakhala cabinet amene amayankhula ndi president nkomauzira apule muwina kumeonya kuluza ndapuleyo meneko nkumamvera zimene zozo ndikumbutsa na Malawi kagulu kameneka kanemba kula karundu uja bucha kwanamiza apule komweka fertilizer komwekonso kuja ku pharmacy komwekanso mafuta kusompa katsula lero kagulu komwekanso kumati zinzokwenda bwino mbese ndalama ndi kumanena kuti ari afuna apange asisinthe ma figures mukhulupirira Malawi kamene afuna kuti angulidwetsa so
Mafaniko mange pamene we emphasize na kuti zinthu zidzatha kalezi ndika nthawi kuti basi ino apanga. Wangateke panga ndani ndi masiku 80. Sio njo doko. Masiku 80 utatengerezere kuti alengeze kuti mtunda kumangochiko uyambe kuendesa dziko. Nthawi tilibe amala soma forex zina zoterozo. Zomwambiri. Mwina muyankhule awawina. Awawina ineso ndawina. Awawina awawina tose batawina manopo wina koma amamenye propaganda ya timaswa swasanda zoko abena mapangiso ko press also lose ko so what ziko mukwambira akulu sogoloko komanso ndithokoze a press chifukwa chakubwera kwanu mene mwamvera ine ndi Makhumula andikuza Makhumula ndine vice president for the central region wa National Development Party and tikuyenda limodzi ndi anzathu a DPP ndi Afford zambiri ndizimene anena za unofficial results. Unofficial results are preliminary results and they give a sense of the trend, how things are going. And the role of the press in this instance is very important in that you have to share the information. This helps kuchepesa rumors. Komanso kachiwiri zimathandiza kukhala transparent. And kachitatu zimapasa the public knowledge on how things are working. The TNT remekeze these unofficial results for at the end of the day sikuti zimasiyana kweni ndi the official results. Ziko mukwambiri. Chair, before you wind up, I wanted to remind the spokesperson of Malawi Congress Party by the name of Jessica Bwira that it's on record Malawi Congress Party has never won an election in Malawi since 1964. Akabwira mkumvesa? Since 1964. Ndukumbukira auladi nthena kankangoti atibera zijamalira zija. Ngati munalowa mboma Malawi Congress Party, thank the 9 parties that were with you. Not MCP, it is Tonse that won. MCP on your own, mulikutali kwambiri, accept your position. Nimangofuna ndinenese pene kuti muzikumbukira kuti DPP is a system. Is a system. We are repeating the history. Tinachotsa boma likulamula, and we are doing the same with APM. Ndikukhala kwake kwa APM anthu atimangonkonda. So don't be surprised. As I said, simuna winepo ndipo simuzawina. Mukaona trendi ku north tikukwapulani, ku central ku north nanu situkusiyani, ku south ndiye it's a shame. Anzanu so UTM muli pa number 3 ya Malawi Congress Party. Kukaka ku east ku ndiye mtisanene. Mukuti mphamvu zolankhulira ivi nakabwera mukuzitenga kuti. Anzanu to akhala phe amiyata. Chinthu chisamalani. Mmene anenera Gangata kuli mawa. Andi mawa boma ndilimene mukuliona kusogolo kunoli. Boma atu ijamunkanena ali mashini a January kuno. Tikupa nani? Samalani pakamwa. Nthawi yathakale. Last minute is always dangerous. Thank you, Chair. Samalani. Musaononge dziko lino, musaononge chuma cha Malawi. Tikumva kuti ku SCB. Tikumva kuti ku SCB ko mapereka no objections. Amalepo, ma contract amalepo kwa anthu amale Congress Party. Ndicho linga chakuti pamene tikubwera DPP mukhale kuti mwapatsana kale ma contract amenewo. Timitsa zimene ziso zachitika ku mafedereza zachitika so yes timitsa zimenezo zakubaza mabuchari festivals Amalawi from the unofficial results akutipatsa mandate yakuti dziko lino tikonze.